Okay. Are we on live? I think we are. Yes, we are. We're streaming live. イエーイ皆さん、こんにちは。こんにちは。Okay. Hi, everyone. Dr. グレナライスをお迎えしてライブをしたいと思います。ともこさんも入ってきたね。ナイス。入れました？はい、もうライブ配信中ですよ。So we're having Dr. Glenna Rice today, and to have I don't know what it is. It's a reintroduction of Dr. Glenna Rice to Japan, I think. ひろこさん。はい、そうですね。That's correct. はい。こんにちは。ごめんね。なんか裏ガチャガチャなってました。ビジネスダンディファレントっていうクラスですよね。ビジネスの、別の方法っていうのやり方っていうのかな。それを、12月の17日からですか。日本は。17、18、19、20で、オンラインで、グレナにファシリテートしていただくということなので、今日はちょっとグレナにビジネスのお話を聞きたいなということで、みんなホストチームと通訳が集まりました。何か質問あるって言ってたんで、どうぞ。Oh, okay. So we're here gathering today with Dr. Glenna Rice in prior to Business Done Different class being held from December 17th In Japan time, I think. through 20th, 4 days? 4 days, yes. Okay. Yeah. In Japan, I mean, online, but Glenna's coming in from the United States. And then, we've been asking Dr. Glenna Rice to talk about business. And I think one of us, the host team members, have some questions, right? So go ahead. Well, I'm excited. Hi. Hello, everyone. 皆さん、こんにちは。ありがとうございました for this. Like, thank you. My few Japanese words. グレナのビジネスについてっていうので、個人セッション、今、$650ですよね。で、全然全く問題なくクライアントが来てるっていう話なんだけれども、セッションの料金を上げるとき、何か問いかけたこととかありますか？ So I heard that your private session costs $650 per session, and you have been no problem having a client coming. And I want to ask you, what did you ask when you raise your fee for your session? Is that right? はい。Beautiful question. いい質問ですね。We're going to get right into this. じゃあもう即入っちゃうわけですね。Yeah, right. So I have been a body worker, physical therapist, a doctor of physical therapy for almost 30 years. And I started doing the access consciousness work で、 18 years ago. Okay. で、私は、フィジカルセラピストで、30年以上、稼働していて、アクセスコンシャスネスの、ビジネス始めたのは18年前です。And raising rates was difficult, weird, terrifying, absolutely not okay in this reality. で、この現実では、そのレートを上げるっていうのは、ちょっと違うことでもありますし、怖いことでもありますし、上げてはいけないというようなふうに見られているわけですよね。And when I started, I was about $125 an hour. で、初めは$125でした。And the founders of Access, Gary Douglas and Dr. Dane here, were pivotal in helping me change my stuck world, my points of views about raising rates. で、アクセスコンシャスネスの共同創始者のギャリー・ダグラス、そしてドクター・デイン・ヘアですけれども、彼らは私自身のそのものの見方、そしてレートを上げる上で非常に大きな役割を果たしてくれました。And it was really Gary
who asked questions in classes years ago when I first raised my rates. 私がレートを上げたときに一番最初に、質問を問いかけたのはギャリーだったんですね、クラスの中で。What is an hour of what you're offering valued at? Can you come again? What is an hour? What is your session? What is a session with you? What is your time valued at? What is it worth? What is the value of your time? Or of the session? 自分のセッションね、1回のセッション、あるいはその時間ですよね。で、一体どれぐらいの価値があるのか、どれぐらいの、お金の価値があるのかっていうのを問いかけたわけですよね。And nothing in that question says, what do people pay? What do they want to pay? What is normal reality, normal businesses charging for your service? There's no comparison. このギャリーが問いかけたものの中に、言葉の中には、例えば今の相場がいくらなのか、クライアントはいくら払いたがっているのかっていうような情報は全く入っていなかったんですね。So the first thing I did is I asked the question. I asked that question and I got a number popped into my head. で、その問いかけを自分でやったときに、その数字が頭の中にパッと出てきたわけです。And it was 250 then, $250 US. で、 And I was like, で、その時に出てきた数字が、1セッションですよ。250ドル。アメリカドルで250ドルだったんですね。自分も、っていうふうにちょっと思ったんです。And I got the awareness that it was true. That それ what I が、offered, Go ahead. my training, what I could help people change, what I could facilitate for their bodies. Most of my work is body work. Was that at the time, and this was 2010 or something, 2008, a long time ago. That's what it was. で、その当時、私が、やってきたトレーニングであるとか、で、そのクライアントのボディに対して変化を起こしたり、あるいは体をファシリテートするといった時に出てきたこの数字っていうのが250という気づきだったわけですね。それが2008年から2010年ぐらい、かなり前の話です。So I made a leap. I trusted my awareness. I trusted the energy of a session with me and what it created and what it was valuing. It was valuing itself as, not what I did. I do it for free. で、結局その時に、その大きな価値をですね、自分で大きく上げたわけですよね。その時に、その時に私が得た気づき、その時のそのエネルギーですね、それを信じて、その価値があると言ったわけです。私はただでやるわけですよ。しかしながらそのセッション、私のセッションがそれぐらいの価値があるというふうな気づきを得たということです。And it's funny when I say I do it for free. I just heard some other, not an access facilitator, totally different workshop I'm listening to this weekend on my specialty of fascial work, EMT, one of my big class. And there was a chiropractor story about a chiropractor who had said years and years ago when he was first practicing, I would pay to do this work. I would pay myself to do it. I love it that much. で、その時、ただっていうとちょっとね、変に聞こえますけれども、私が専門分野にしている筋膜のワークショップで、話をしていて、で、その時に、カイロプラクターの人がもう何年も前の話なんですけれども、自分だったら自分のその、セッションにお金払ってやると。自分でね、払うっていうことだったんですよね。And it's so funny with your question today, is that when I heard that like 3 days ago, I was like, I have that same awareness. I love what I do. で、その時にひろこさんが3日前にこの質問した時に、面白いなと思ったんですよね。で、同じ気づきを私も持って。So my brain and the way I think about my work could never come up with a number that was actually the value of what I do. で、私の脳みそで考えていたら、自分がやっている作業ですよね。要するにそのセッションにどれぐらい価値があるかっていうその数字っていうのは絶対出てこないはずなんですね。So I have to ask the energy of what that is. I have to ask it, like if you put your whole hour session or your class you're doing or the book you wrote or the painting, I've got paintings back here, the painting you made, ask it what its value is. ですから、
自分のエネルギー、セッションのエネルギー、あるいは自分たちがファシリテートするクラス、あるいは自分が書く本ですね、あるいは自分が、書くあと絵ですね、それぞれに一体いくらの価値があるのかっていうのを尋ねてください。So what did I do? I raised my rates. それで何やったかというと、私はレートを上げたということなんですね、最初。I did it kind of slowly. ゆっくりではなんですけれども。My regular clients and patients what was coming, and they could buy my lower rate, like 10 of them or something, prepay if they wanted to keep this rate. And I got more patients. No one dropped out. It didn't, all of my fears and my insanity did not occur. ですから、少しずつ、例えば10回やったら、10回分買ってもらうとかっていうふうに少しずつ上げていって、で、そういうふうにやっていくうちに、どんどん、クライアントは増えたわけですよね。誰も、私のところから去らずに、この状況まで来られた。It was huge. It で、 was す a ごい。huge change in how I looked at what you charge for what you do. ですから、自分たちが自分がやること、自分がやってる仕事ですよね。それに対して、課金をするわけですよね。で、それを考えると、私が挙げたレートの値上げというのは非常に大きなものだったんです。この普通の今ある脳で考えてたら絶対できないことだったんですね。And if I value my work enough that I would pay to do it because I love it that much, で、私が本当に自分のものが好きでやってることが好きと、それぐらい価値があるというふうに思っていたら、people that receive it value it also. で、その価値というのは周りの人も受け取ってくれるんですね。なぜかというと、私がやってるセッションいいと思うから。Everyone out here has work they're doing, and you wouldn't be doing it if you didn't know that it has value for people. I know what people are like after a session. で、自分たちがやってるセッションっていうのは、皆さん価値があるというのは分かってるはずなんですよね。それが思っていなかったら、やってないはずなんです。それに対して周りの人たちも気づいてるはずなんです。I mean, years ago, one of my first sessions was a bodywork session when I first started my business. で、一番最初私がビジネス始めた時のこのボディーワークのセッション、一番最初のボディーワークのセッションですけれども、I was pregnant with my third child, and I was starting this new practice and this new business, opening my own business up. And one of my first few clients, I was like, saw her once, she came back, and she jumped into my arms and hugged me and said, "You gave me my life back." で、その当時は私3人目の子供を妊娠していて、ビジネスも始めたばっかりですし、いくつかのですね、クライアントがいてやってたんですね。で、それで戻ってきたクライアントの人がですね、もう飛びついて私にハグしてくれたと。私の人生を取り戻してくれてありがとうというふうな感じだったんです。Wow. Yeah. How does it get any better than that? Thank you. Great question. 私、この質問をしたのはよくね、バーズのクラスの後であったりとか、ボディプロセスのクラスの後であったりしたときに、いくらぐらいのセッション料をいただいたらいいんですか、相場はいくらですかっていうふうによく聞かれるんですね。で、それでエナジーにフォローしたらどうなの、問いかけてみたらって言うんだけれども、今グレナのね、言ってくださったことがすごい、やっぱりエナジー、そしてそのビジネスがどこに行きたいかっていうところだなというふうに思いました。ありがとうございます。So one of the reasons I asked this question is that every time when I finish facilitating the bars class or body process classes, and I get this question, what is the how to say market price for us to charge, like to give the bars session or body process? And I always tell them this: follow the energy you have. And as you, Glenna, mentioned that we just need to follow where your business wants to go. Yes. Well, thank you. Yeah. Yeah. And you kind of have to, sometimes many of us have to kind of step out of it because we have this idea, oh, I can't charge that much. No one will come. I'm not that good. で、They'll go to someone cheaper. で、この金額を設定したら人は来なくなると。こんな金額絶対にチャージできないと。これやったら他の人のところに行っちゃうっていうところから一歩出なくちゃいけないんです。そういった考えから。Let them go to someone cheaper.
で、行きたかったら、そういう人たちがいたら、行かせばいいんで I'm す。 too expensive for a session. I'll say, let me find you. I mean, I've trained some people in what I do, so let me find you someone that's less expensive. Some people are like, oh, great. And some people are like, っていうふ I うに want な to る。 see you. で、人によっては、いや、高すぎるっていうふうになるわけですよね。もう、そうって、私がやってるのがあなたが高すぎるんだったら、私より安い人を探してあげましょうっていうふうに言ってあげればいいし、人によっては、それでいいという人もいれば、いや、これそれじゃ高すぎると。いや、でもそれでもあんたはいいっていう人もいるわけですよね。So you let them choose. Let です them から choose what works for them. クライアントに選んでもらえばいいということなんですね。で、私の方がいいと思うクライアントには私を選んでもらったらいいと思います。You know, there's 7 billion people on this planet. で、70億人が地球にい I るわけ couldn't です see them all. で、全員は私見ることできませんからね。うん。 And there's a lot of them with money, or there's a lot of them that can come up with money. I mean, if there's anything, is there anything you've ever desired, really desired in your life, in your house, as a session, as a car, whatever it is, you know, your dishes in your house, whatever, that when you really, really desired it, that the money didn't show up for you, Money didn't. did not show up for you. Like every time you've really desired something, うん you found the money for it. うんで、本当に望めば車でも家でも何でもいいですけれども、お金自体がこう、現れてくるっていうんですか。 Like when your car breaks down, 例えば車が壊れたとしましょ you find the money. You don't let Yeah. it sit on the side of the road. う。うん、で、うん壊れた時にね、道路の路肩に座ってるわけにいかないですよ。絶対お金を見つけるわけですよ、それでは。What if our bodies were that valuable, or our businesses, the information about how to create a greater business was that valuable? ですから、ボディ、あるいはですね、ビジネス、皆さんがやるビジネスですね、どれぐらいの価値があるかっていうのをですね、見つけてくれるはずなんですよね。And this kind of leads into a joy of business, the Mhm. access business conversation with that. Because if you have something in your life that seems too expensive or very expensive or unaffordable, maybe, で、例えばこれ、女優ビジネスとかアクセスビジネスの話にもなるんですけれども、例えば、高すぎて手が出ないというものあるかと思うんですね。one of the things you can ask is if I buy you, or I pay for you, or I purchase you, will you make me more money? で、そこで問いかけるのが、もし、その高い、ね、ちょっと手が出ないなと思ったものに対して、私があなたを買ったら、私にお金稼がせてくれるっていうふうに問いかけるわけです。And in a very linear way, if let's say you have something going on with your body or your business and you pay money, it's the value of what this information is or this body work is, the bars, and you pay for it, and your life gets better, and you're still alive, and your business grows, it made you more money. ですから、ボディでもいいですし、ビジネスでもいいですし、そのビジネスを作る情報でも全然いいんですけれども、でこれを、払うことで自分の生活、人生がですね、向上するわけですよね。そういうふうにしていってくれるわけです。Okay, so what other questions do you have? We will. では、めっちゃ涙出たわ。You made me cry. So touched. Thank you. Yeah, thank you. ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ他に質問ありますか？ So is there another question? あります他に。では、私が。 Yes, はい。 I have one. もう、ジョイ・オブ・ビジネスを初めて読んだときに、大好きで大好きで、面白くて面白くて、もう夢中になったんですね、私はね。で、例えばそれが、人にね、皆さんがジョイ・オブ・ビジネスってついてるだけで、いや、それは私はビジネスやってないしとかっておっしゃったりとかっていう声がやっぱ大きかったりするんですね。たった一冊のその本を、ものすごい面白かったよって言った時に、うわ、面白いって言う人もいれば、もちろん、私にはビジネスは関係ないわっていう人
OK ですか？いいですよ、どうぞ。止めますか？はい。どうぞいいですよ。2つ分かれたりするんですね。で、ぜひぜひその関係ないなって思うような人にも、この、なんていうのかな、このエネルギーですね、上ビジネスの、それを知ってもらいたいっていう、私のただの期待なんですけど、クラスがこう始まるので、それに対して何か期待関係ない、期待じゃない、ビジネス関係ないわって思っている人に対しては、どうでしょうか、グレナ。わかりました。So when I read this book, Jewish Business, and I just loved it. And I found it very interesting and I was into it. But there are so many people, there are two types of people. Some people say, okay, you're right. It's interesting. I love it. But the other type of people, there are many. I'm not doing any business. I'm not running any businesses. So it has nothing to do with me. And I just want these people to know how good it is. And I want them to feel this energy of Joy of a Business book. And I would like to ask you to give some inspirational comment for these people to get into this, get onto this side of me. Well, I can't convince people. You have to choose. And I get your question. And I get your question. So business is a very, in English at least, a judged word. People hate it. で、英語でもビジネスっていうのは非常にいい悪いの判断をされている、ジャッジを受けている言葉であるんですよね。もうとっても嫌がるんですね、この言葉に対して。And so we really separate this business as something like, I don't know, Elon Musk does, or some other company does, or this small business on the corner does, but not something you do. ですから、イーロン・マスクがやってるような、会社事業ですよね。いろんな企業をやっていたり、あるいは、その街の角でやってる小さなね、中小企業とかちっちゃな本当に、個人経営やってるものと、皆さんがやってるビジネスっていうのはですね、分けられてるところはあると思うんです。But if you have a job, like you're working 9 to 5 every day in a place you like or don't like, there's a business that you are creating with or working for, however you see it. で、皆さん9時5時の仕事、ね、この仕事を好きかどうかはまた別にして、やってるとしましょう。If you have a family and you're writing checks and you're paying rent and you're buying food at the grocery store, if you're buying clothes, if you're budgeting every month, you're in a business. Your business is your life. Your life can be your business. 皆さん家族を抱えていて、ね、毎月に家賃払ったり、あるいはですね、食費を払ったり、あるいは衣服を買ったり。で、そしてそのお金をですね、皆さんが管理するわけですよね。これにいくら、あれにいくらってやって。これもビジネスなんです。So there's so much in this class that's about our creation with money. ですから、お金とともにクリエイトしていくっていうことがこのクラスでたくさんあるわけです。How we receive money, how we limit money. That whole conversation we just had was how I won't charge that much. I'm not worth that. No one will pay it. How we limit money. ですから、どれぐらいお金を受け取るか、あるいはどれぐらい制限をかけていくか。先ほど言いましたよね、私のビジネスにこんだけチャージできない、こんな課金できないと。ということは私こんな価値はないというふうに思っているわけで、それが制限の一つですよね。I'm just like, let's say you work at Starbucks and you're a barista. I know there's Starbucks in Japan. I've been there. で、私、日本にスタバあるの、行ったことあるの分かるので、例えば皆さんがバリスタとしてスタバで働いているということにしましょう。If you just had a question like, what could I create with Starbucks I've never imagined? で、You just said that in the morning. これまで想像したことのないことで、スタバでどんなものをクリエイトできるかというふうに問いかけたとしましょう。Obviously, you're not the manager. You don't own Starbucks. It's a massive company. But what could happen? How many, I mean, could you have more tips if you're in a country that gets tips? Could you just engage with your customers in a way that you left that day going, oh my God, that was a good day? で、皆さんバリスタだったら別にね、会社、超大企業なので、そんな所有してるわけでもないですよね。マネージャーでもない、ただバリスタなので、どうやって、スタバで
お金をどんどん稼ごうかなと思った場合には、例えばチップをもっと、ね、You 得 might ようというふうに create, 考えるわけですよね。そしたら、お客さんに対してどんどんね、関わっていくと。で、非常にいい一日だったというふうに思ってやっていくと。I mean, so many ideas. You could create coffees that are amazing for everyone. Your coworkers, you could just have fun with them and create with them. And who knows what could create in your future with that. うん、で、いろんなフレーバーのコーヒーを作るのも一つ。あるいは、同僚と、いろいろクリエーションする。で、今後辞めた後に彼らとどんな仕事をやるかっていうのもわからないですよね。But it could be simply how you do your daily business で with すか your ら、kids and your family and your husbands and your wives. ですから日々 Husband の and- 一日をどういうふうに皆さんが過ごしていくかということなんですよね。奥さんだったりと子供とかだったりね。And who doesn't want to create different revenue streams? Or at least look at the possibility of having that in your future, in your life? ですから自分の中で、別個のお財布を作る、あるいは別個のお財布を作るその可能性を考えると。そんなことを考えたくないという人はいないと思うんですよね。For me, Joy of Business was one of the greatest creation classes, like how I create ですか for ら、me. ジョイビジネスというのは、どのように私のためにクリエーションしていくかというクラスでもあるんです。Greater than I knew. Like I didn't know how I created until after my first Joy of Business class. ですから And I left like, wow, I create pretty good. 私が今まで知らなかった形でどんどんクリエーションしていくっていうことなんですね。クラスを受けた後にそういうふうに思っていくと、私もそうだったんですね。全然知らなかったのにこんなにクリエイトしてるというふうな感じになったわけです。But it wasn't just the creation of my business, it was how I created, like I have 3 children. ですから、子供3人抱えてどうやってビジネスをクリエイトしていくかっていうことだけに収まらないんです。Who were choosing colleges and graduating, getting homework done and food and organizing my day. So it wasn't a stress, it was a joy. ですから、大学を選んだり、あるいはホームワークをやったり、例えば、ご飯ですよ、食べ物。And I did the class. 一日をどうやって計画していくかっていうところまで、ね、広がるわけです。Okay. And I did the class and I looked at my life and was like, wow, I have been using my abilities with business in my family for years and never ever even acknowledged what that was. ですから、私のビジネス、そして私の家族ですよね。で、考えたこともないようなことができてきたというふうにクラスをやって思ったわけです。Like, how did I talk to my son about what college to go to, what university to go to? どうやって自分の息子に対して、で、どんな大学に行った方がいいんだろうかとか、どういったところに行きたいかと、そういったふうなことですよ。どういったふうに話せばいいのかということですね。How did I get my daughters through the pandemic when they couldn't go to classes and things were great? Like managing would be a word you could use, but it's greater than managing. It's being a question with everything you're creating. ですから、自分の娘がこのコロナ禍の中で授業に行けないといった状況で、どうやってその状況をうまくやっていくかということですよね。ですから、それはただ管理というわけではなくて、問いかけをしていくということなんです。Okay, go ahead. So you do not have to be Elon Musk. And I wouldn't want him in my class, I don't think anyway. で、皆さん参加する方はですね、イーロン・マスクみたいなビジネスをしてる必要ないわけですね。私のクラスにそういう人はいないと思うんですけれども。And I've had millionaires come to my classes or get private sessions with me. で、私は過去にも自分の個人セッションで、そのミリオネアですね、億万長者と言われる人たち、100万長者かって言われる人たちが来てるんですよ。Who wanted to change their business dramatically. で、そういった人たちの目的は、自分たちのビジネスをですね、劇的に変えたいという目的があって来てたんですね。And the questions that would be the same ones I asked my son when he was looking at what degree he wanted, or if he wanted to go to graduate school. Like a big change in your life. The questions are there in this course. How you create your life. ですから、私がサイモンに対して大学院に行きたいという時に、どんな、学位を取りたいのかといったこう問いかけをしたわけですよね。そういったものと同じ問いかけを
その億万長者が来た時もやるわけですよね。どうやって自分たち、あなたは人生を作り出したいのかというよった質問なんです。Simon's your son, right? Are you assuming? My son? Yeah. Simon. Did you say Simon? No, it's Aiden. Aiden is. Oh, sorry. You said your son, right? You say your son. How to? Yes, I said Okay, my sorry. そういうことです。Not his name. サイモンってそういう名前嘘つきました。It's okay. エイダですね。息子の話です。ごめんなさい。いいですか？ Can I? Can I? どうぞどうぞ。すごくね、自分がビジネスを持っていなくて、ただ給料をいただく立場であってもビジネスをしてるんだよっていうことにすごく私は腑に落ちたんですね。というのは、メキシコの病院で働いているときに、最初お給料が来たとき、がっかりしたんです。実は。一人でセッションしてるときの方が、ものすごくお金をもらえる。でもこれすごい少ないよなって思うけれども、それ以上のものをもらえてると思ってた。でも今ちょうどグレナが同じことを言ったので、あ、そうか、私も経営してるじゃん、一人。ね、プラクティショナーとしてっていうことがすごくよくわかりました。ひろこさん、これ自分で言わない？英語で。ようか？うん。Okay. Okay. It's better for her to say that in Well, English. he made me say it in English. Anyway. Hey, your English is beautiful. No, well, like you just, said that even if you are working for Starbucks, you are creating business, right? So I work for the hospital in Mexico for 4 months a year, right? And then when I first received a paycheck, I thought, oh my God, that's it? When I'm working as an independent, business owner in San Francisco, I could make more money. Then you just talked about the Starbucks and I'm like, oh yeah, even if I'm not getting that much money, I receive more than when I'm working by myself. Plus, I am running that business. So that really makes sense. I was like, oh, it's a shitty paycheck, but anyway. Well, no, thank you for that. And there's a lot in that. There's a lot in that. Yeah. One is if you're working with a business, right? And I work with Access Consciousness and I have my private business. Mm-hmm. There is a lot of money that the business is putting in to creating that organization that you aren't putting in directly. Right? Like you're not hiring the web directors, you're not paying the person at the front desk and the person that calls every patient. Mm-hmm. So there's expenses and stuff that we may not even look at. That you're contributing in that way. Your hour session and what they're charging and what you get paid, there's a contribution you're going to creating the whole, I don't know, I want to say organism, but that sounds awful. You're talking about access consciousness, right? Or her business, whatever business you're working with. Like I work with Access Consciousness. I don't work for them, but I work with them. Roko is working for this company and they're giving her a salary or an hourly rate. It's still business. 給料をもらっている立場であったとしても、なんていうのかな、いろいろな部署に人いますよね。例えば会社であったり、私のいる病院だったらフロントに電話に対応する人がいたりとか、いろいろたくさんの人がいる。なので、そういうものすべてに対して自分が貢献してるっていうこと。ということはビジネスなんだよっていうことです。はい。I made your job easy, yes. Thank you. Well, there's something like these are the kind of things we speak about in the Joy Business class so we can have clarity around them so you know what to choose and what works for you. There's a cost of doing business when you're self-employed that when you're employed by someone or getting a salary or an hourly rate, that cost of doing business isn't directly coming from you the same way. You're a cost of them doing business if they're paying you, but you are also creating their business. So looking at the whole, how everything is contributing and what contribution you can be can create greater for you. And if it's a bad company, you're going to go, bye. ですから、
今言ってるみたいに、常用ビジネスでは今、ひろこさんが言ったような方に話したような感じのことをですね、話するわけですよね。どんな選択をするのか、個人事業主でもあれば、あるいは、企業に雇われて、給与をもらっている人、あるいは時給でもらっている人たちといるんですけれども、全体でどういうふうに貢献をしているのかっていうところも話をしてですね、皆さんの考え方をもう少し明らかにしていくというか、分かりやすくしていきたいですよね。で、もちろん自分たち、雇われている場合も、企業に対して貢献をしているわけですよね。で、向こうからもお金をいただいているわけですから、その貢献ができない場合、お互いですよね。どちらも場合っていうことが、さよならっていうふうに言うことができる。One of the, I mean, this class is a compilation, like all of these tools over many years. Gary Douglas created this business, Access Consciousness, 30 years ago. It's now in 170 some countries. It's amazing. I started doing classes. There were 50 of us, 30 up 40 in a class. And when we got to 100, it was like, whoa. But all of these tools that are in the Joy of Business class, all of these questions that are in there are what Gary was using, and Simone Milicis, who founded Joy of Business because she loved business, Dr. Dane Heron, many of us are like, these are the tools that we got in the early years in regular classes. But there's so much that Access offers that now we have all of those business tools in a 3-day class that you can use. And they're what I use to create they're what Gary uses, they're what Dane uses. で、この、今言ったツール、Joy of Business で、伝える、そのツールなんですけれども、これは、ギャリー・ダグラスが最初にアクセスを作って、ビジネスを作って、ね、やっていくときに使ったツールの、集大成みたいなもんなんですよね。今もう170何カ国ぐらいでアクセスっていうのは開催されてますけれども、最初にやったときって、クラス30人、50人、それから100人まで広がったりとか、そんな感じでやっていっているので、シモン、ギャリー、デーンですよね。彼らが、シモンすごいビジネス大好きなんですけれども、ビジネスで使うツール、あるいはその問いかけっていうのは、本当に普通のクラスで教わっていたものなんですよね。で、それが今はその3日間のクラス、今回4日間ですけれども、ジョイスビジネスクラスで皆さんに共有できると。You ladies, Hiroko and Minobu and Tomoko, so you have all used these tools to create your businesses, and you're all incredibly successful with your businesses. ですから、What can you say about it? で、じゃあ今度、ひろこさん、みーちゃん、ともこさんね、で、通訳にするの聞くけれども、皆さんそれぞれがビジネスをずっと作ってきて、そういったツールを使ってね、今作ってきて、かなりね、成功していると思うんですよね。皆さんたちはどうでしょうか？みーちゃんは声出せんのかしら。まだちょっとうるさいけど。いや、そうですね、問いかけというか、やっぱり自分に正直にあることで、誰が何と言っても私はもう追いかけることに決めてるんですね。で、ちょっとぜひグレナのクラスをみんなに受けてもらいたいっていう思いが私たちのホストチームの中にはあって、で、そういった中で今、ちょっと今、グレナの質問とは違う質問を私したいんですけど、今、円安ドル高で、今、本当にこの年末、今年中に、グレナをぜひもっとご紹介して、で、来年に向けて大きな、この自分の人生を作っていくっていうところにご招待したいんだけれども、どうしてもなんか目の前にあるお金のことが問題になったり、言い訳にする、為替レートを言い訳にして、また先送りにするっていう方が中にはいらっしゃることがよくあるんですね。で、そこについてどんな問いかけであったり、私たちがどんなエナジースペースコンシャスの選択、自分が国にしている可能性であれば、このグレナのビジネスダンディファレントのクラスをもっともっと皆さんにご案内できるかなっていうところで、
どんな問いかけがあるかなっていうヒントいただければと思うんですけれども、そのまんまかもしれないけど、グレンの口から聞きたい。So Do from a my, quick summary. yeah, A quick from summary. yeah, from my part is for myself, I'm determined to pursue whatever I want, and I just want to stay true to myself. And as you know, on behalf of the host team, I have this strong desire for as many people as possible to get to take this Dr. Glenna's class. And I just wanted to get all the words out in Japan by the end of this year about your class, and to invite all the people to where we can create our life more. But there are so many people who use excuses of weaker yen and stronger dollar situation, and then they use their money problem right in front of them, and to procrastinate taking classes, which is really good classes. And I might ask is what's the question we can ask to invite more people to this class? What energy consciousness space and magic can I and my body be to invite as many people as possible to get to our class? So that's my question That's to the you. summary? Okay. Yeah. You said a lot more than that. Let me talk about the financial world right now. じゃあ今金融の話を市場の話をしますね。We're in inflation. It's everywhere. Things are going up. And I was doing Access in 2008 when they had the big crash. 2012, right? I was doing Access. And what we saw is everybody who was doing Access classes and using these tools, all of us, did not lose money. Our businesses continued to grow. We may not have grown as fast. I didn't have any stock at the time. That might have gone down, but other things went up. We were able to create outside this reality with the financial insanity that was going on everywhere. And I'm right now asking those same questions, because it is now another 15 years later, and there's crazy going around financially in the world, in the markets of the world, in businesses around the world. The Access Joy of Business tools, the Access tools will allow you to create beyond that. And one of the things that Gary said is like every millionaire or billionaire or successful business, like, let's say it differently. Sorry, Yasuno. More millionaires were created during the Depression in the 1900s than at any other time. Businesses and creation happens during these strange global events. Yes, the money may seem weird. The dollar went up, weird. I'm happy. It's cool being an American right now. Unless you have European classes, and then they're a lot less. I get a lot less money. Those financial currencies fluctuate. How can you out-create that? How can that make you more money? How can that grow your business? And these tools are so invaluable in times like these. From my point of view, that is just my point of view. I got through 2008, 2012, the financial housing crashes, and I thrived beyond it. で、今、インフレですよね。世界中でインフレが今起こっている状態です。で、2008年とか2012年とかにも、その市場のクラッシュが起きていたということですよね。で、アクセスの、私が実際体験したり見てるっていうのは、アクセスのツールを使ってた人たちっていうのは、その時にお金は全く失ってないんですね。で、ビジネスも、平常通り動いてましたし、その人たちね。ただ、その市場がね、
恐慌に陥る前よりと同じような速さではないけれども、ビジネスは普通に動いていた、その人たちのビジネスを。で、当時、私、カバン持ってなかったけれども、持ってたらね、多分おっしゃってたと思うけれども、ですから、この現実の外側を私たちは見なくちゃいけないということなんですね。ですから、今の状況もその前、2008年、2018年の前の時と同じ状態なんですけれども、同じ質問をやっぱり問いかけをするということだと思いますね。で、金融市場で、あるいはマーケットであるとか、そのビジネスが今ちょっとダメな状態でもありますけれども、常用ビジネスとかアクセスコンシャスのツールっていうのは、そういったところを超えていけるものなんですね。で、まあ、強行ですね、を作り出すような金持ちの人がたくさんやっぱり出てきていると。で、1900年代ですか、時の方が今までよりも一番多くその強行っていうものを作り出していたんですよね。ですから変な時に、要するに、みんなが混乱するような状況にビジネスっていうのを作られるわけですよ。わかりますか？今までやってたものとはちょっと違うものがビジネスとして作られるということなんですね。で、今はアメリカ人にとってはすごくいい状況なんですけれども、ヨーロッパとかのクラスはね、あまりお金が入ってこないんです。ただ、その金融市場とかっていうのは、この上下は必ずしていくんですね。その状況を私たち自体は、今の自分たちよりもさらに明日、で、さらに明後日、どうやってもっとクリエイトしていくかっていうことですね。どうやってもっとお金を作っていくか、どうやってビジネスを作り出していくか、そういうふうに見ていかなくてはいけないと。これは私の見方なんですけど、そういうふうに考えていWow, ます。thank you for that. 私、アクセスのツールがなかったらね、パンデミックもこの今現在も気狂ってたんじゃないかなと思うぐらい、うわーってなってるんですよ。Well, without access tools, I would probably go crazy. So I really, During the I'm pandemic? pandemic and my car accident. Wow. And then, yen and dollar, like the exchange rate and the inflation and all of that. I just, I'm so grateful for the access tools. Yeah. So grateful. Yeah. Yeah, the pandemic, like I have a business that most of it's body work. You have to see a person. How did I get through that? I asked these tools. Mhm. And I had the tools from other times when financially things were strange. And I know they work. I trust they work. I trust that they will work if I truly am asking questions like, what is this? What can I do with it? How does it get any better than this? How could this be greater than I can imagine? What could I create that's greater than I can imagine now? I ended up moving houses during the pandemic so I could have courses in my house. なので、とにかく、経済が落ち込んだ時であるとか、今回パンデミックもそうなんですけれども、ひろこさんが言ったみたいに、やっぱりアクセスのツールは絶対にうまく、役に立つと、効果を発揮すると、ツールのその力っていうのを、信じていたんですよね。だから、これはこれが変えられるで、どうやって変えられるっていうふうなツール、基本的なものありますよね。ああいったものから、あるいは今想像しているようにも、どう良くなるのか、どう偉大なものを作れるのかっていった問いかけとかをずっとやっぱりやっていて、このコロナ禍の中に引っ越しも私したんですよね。Hiroko knows. She's been to my house. Right. It was 4 weeks before the pandemic lockdown. I moved houses. パンデミック、コロナ禍でアメリカでロックダウンが起こったんですけど、その4週間前に引っ越ししたんで、ひろこさんはご存知ですよね。はい。I did not know 私知 that ら the なかった。 pandemic, we were going to lock down. ロックダウンがするなんて分かんなかったですし。But my questions that I've been asking for 15 years, 20 years, it's like, how does my life get greater than I can imagine? Contributed to me to go, oh, that house. I had to move. I didn't want to move, but I had to move. で、I was moving because it was creating a greater future that I wasn't seeing yet. But I could follow the awareness and go, okay. And then February, March 2020, I was like, whoa. ですから
過去15年、20年ずっと問いかけてきた、まあ、問いかけですよね。それが新しい家に引っ越す貢献になったわけです。その時はもう本当にロックダウンされるなんて分からなかったですし、私がまだ見ていない、より偉大なものは何かっていうような問いかけをしていくことで、まあ、気づきに従ったということなんですよね。ですから2022年の3月、2月ぐらいには、やっぱり自分でも驚いていました。Wow. Well, So I thank you. welcome everyone to my house through Zoom for this class. So maybe I'll show you around. はい。皆さんね、ズームを通してですけれども、この新しく引っ越した家にですね、皆さん歓迎をいたしますと。Wow, thank you for that. 私は、本当つい最近のセモンのジョイビジネス取ってるんですね。で、もっと知りたくなった。So I took Joy of Business from Simone not too long ago, like recently. But after I finished that class, I wanted to know more about business. I always thought business is not my thing, like it's just outside of my reality. But So funny. Yeah. well, thank you so much. もっと本当知りたくなったっていう感じです。これ同じく。ね。で、より質問がさ、なんかグレーなだとって言ったらあれだけど、私はちょっと近い感じがして、なんかしやすいというか、もっと聞きたいっていうようなものがもっとある。楽しみです。The same here. I took Simone's class and I just made me want more about this business. And then, I shouldn't say this, but just because of you, Glenna, it just made it easier for me to ask questions. I feel close to you, so it made it easier for me to ask more questions. Wow. Yes, and we all have different awarenesses about business. We all create it differently, and we all have different things to contribute. Like Simone has contributed to me immensely, and I love to contribute. I love teaching this class and contributing to what people want to change. And I see things from, and I ask questions the way I do. And you guys have done many classes with me and you know what I offer. So thank you. そうですね。皆さんそれぞれ異なる気づきを得ますし、で、クリエーションの仕方も違うと。そして貢献の仕方も違うということなんですよね。で、シモンは私に、すごくものすごい貢献をしてくれましたし、皆さんもですね、ミニクラスを一緒にしてくれて本当に感謝しています。And the way it works is like you do a class with Simone, I want more, and you take a class with me, and then someone takes a class with me, and they're like, ooh, and I'm like, you should go to Simone's class too. And they do that class, and now I've done many Joy of Business classes. I was like, oh, everything Gary said before Joy of Business classes. So everywhere, like anything that's going to contribute to life, like choose. What else is possible? What else can you add to your life? What is it going to contribute to your business? I could go on. I will go. ですから、他に何が可能か。で、そしてビジネスでどういうふうに貢献するのかといった問いかけをしながら人生の中で皆さん、とにかく選んだっていうことなんですよね。その前にも私、ジョイブビジネスミニクラスをやっていて、もちろんね、そのジョイブビジネスができる前にギャリーが言ってたようなことをですね、そのクラスでもやっぱり共有できてですね、貢献もしているわけですよね。Wow. We could talk for all night. I know. もう一晩中でも話してられますね。ちょっと一ついいですか？はい。I have a question. 日本の皆様、グレナが 3D ボディファシリテーターであるっていうことが、ちょっともしかしたら何年かこの、コロナという状況になったということで知らない人もいると思うんですね。で、ギリギリ2020年、ハワイで、あそこで 3D ボディをして、で、帰ってきたらロックダウンになったんじゃないですか。その辺のお話もね、また楽しみかなと思うんですね。グレナがアウェネスがあったということですよね。スレスレの2月の末にハワイであったクラス。そうですね。はい。So, I think quite a few Japanese people who might not know that Glenna is one of the 3-day body class facilitators. And before this pandemic started, we actually held this 3-day body class in Hawaii.
right before the lockdown started, and that was partly because your awareness, Glenna. Yeah. So we want to know more about it. We want to hear more about that. So, My awareness. yeah, your awareness. But well, okay, we have only 1 minute left. So Okay. Yeah, maybe we could do a second Zoom or they can come to class. じゃあ、第2弾でお話しするということもできると思いますけれども。But I asked a question. まあ、問いかけをしたということですね。Can we do this class? Are we going to lock down? And I think we got done with that class right before. Like we all got home in time. もう、ギリギリで家に、本国に帰れたっていう感じだったと思うんですね、クラスやった後に。素晴らしい。ありがとうございました。もっと話聞きたいよね。I wanted to hear more from you, but thank you. そう、第2弾じゃクラスに来てみんなみたいな。So, if you want to hear more from Dr. Glenna Rice, please come to this class. Yeah, right. Business done different, right? Yeah. ライブで見てる方も結構。And it will be translated in Japanese. So there are quite a few people actually watching this live stream and then giving feedback as well. Oh. 素晴らしい。ありがとうございます。ありがとうございます。Thank you. じゃあ、ありがとうございます。クラスは12月17日、17、18、19、20の4日間、日本時間は朝の9時から4時間、4 hours, right? 4 hours for 4 days, right? 4 days, yeah. Yeah. Okay, 4時間のクラスなので、ぜひ皆さん、クラス来て、もう私ももっと聞きたい。もっと聞きたいわ。I wanna know more about it. はい、ありがとうございます。じゃあ、バイバイ。Hi. Thank you. Thank you, Glenna.